Dzuko Valley da Chatpada Lok Khada Onthakhiba Mioi ama Kanba Ngamkhre Nagaland dagi Bismema area da changlaga laiba Dzuko Valley da lam koiba lakhiba mioi ama valley asi yaujingai da ching lambi dagi makhada fit chamarom Onthakhiba dagi matik chana training tauraba local guard amadi naha volunteer singna Kanba Ngamkhre Guwahati dagi lakpa hisa hetuk das sahi taramapan kauba lam koiba asi ngarang nungthil pung ahumrom tabada Dzuko Valley ge trekking train gi Khiosidada Lok Khada Onthakhiba ni mahakukan na bahona kibada volunteer singna akanba nongju maraka angamba chingsepta kumthaduna amadi asongba marakta changsinduna matam sangna thiraba matungda mahakpu phangbadagi kanba ngamkhibani haidi Bisbema Youth Organization amadi Saudar Agami Youth Organization na volunteer singbu thagatpa phongdokhibaga loinana nongju thada Dzuko Valley tamna chatpada miyamna khara hena cheksin biu haina appeal tawki